Hoi anō rā e kare mā, hei tātari ake i ngā hākinakina o te wā, arā, ko Tūmamao Harawira, tēnā koe. Ā, tēnā koe e mara. Tuatahi kia hoki kōmuri ake ki te kōrero mō te State of Origin. Tangohia tō pōtae Queensland mō te wā poto. Ahakoa i hinga New South Wales, i reira tonu ētahi tohu ka kaha tonu rātou i tēnei tau? Me kī, koinā te, te kitenga me kī i a au e mātakitaki ana i tērā kēmu, ā, he maha tonu ngā painga kei roto i tērā kapa, engari, ā, me hoki pea ki ngā kōrero mō Queensland, ā, me kī, ko te tuarā, ā, o, o te kapa o Queensland, ā, kei runga noa atu. Kāre he tangata kotahi pērā rawa te pai i roto i te kapa New South Wales. Kōrero ana au mō te, mō te tuaiwa, te tuawhitu, tuaono me te tuatahi, ā, kei ro, ko ngā whitu katoa kei roto i te kapa a Queensland. Nō reira, ki a au nei, māku e kī ana, kāre taea New South Wales te, te whakahinga i te kapa Queensland. Me whakapono koe, me whakapono koe ka taea. Te tākaro e whai ake nei e hoa, ka kite koe. Kāo. Kāre au e kaha whakapono ana ki ērā kōrero, he pōhēhē nōu tērā kōrero me kī ki a au nei, kei runga noa atu a Queensland i tēnei tau me ngā tau e toru, e whā pea kei te heke mai, koinā tāku e matapaetia ana. I kite au i ētahi tohu e mea mai ana ki au ka kaha taku kapa i tēnei tau, ngā kahurangi. Pēhea ō whakaaro ki te mahi a Willie Tonga i te mea i kōunutia e ia tōna paemanu, engari kāre i aro ki ngā kaiwhakangungu i ngana ki te kukume i a ia i te papa tākaro, āe rānei ka mahue tana makere mai i te tākaro nei i te mea kei te whakamihia rawatia tōna manawanui, tōna māia ināianei, engari he tauira pai rānei tērā ki ā tātou tamariki. Me kī e rua ngā taha o tēnei momo kōrero, me kī ko tētahi me kī ko te te kaha i roto i te tangata ki te haere tonu ahakoa ngā wharanga nui, ko ērā atu kōrero me kī e kī pēnei ana pēnā kaha ake te kapa New South Wales ki te kōkiri, ki te wero, ki te taki a Willie Tonga, akene pea he raruraru kei te haere. He ō whakaaro? Tika? Mōku ake, Me kī, he nui ngā kōrero i roto i te rīki e kī pēnei ana he rite tonu ki te pakanga, ā, kāre he tangata kotahi hiahia ana ki te, ki te noho ki tahaki i roto i te wā o te pakanga. Ā, kei te āhua tautoko tonu ahau i a Willie Tonga engari ehara tēnei i te tauira pai mā tātou tamariki pēnā he wharanga nō te tangata e tika ana kia noho ki tahaki, ā, kia kore e kaha te wharanga. Wharanga Miki. Mm, okea ururoatia nei koe ra. Hei te pō nei ka tākaro a Manly ki ngā Broncos, kei te whakatā a Daniel, a Darren Lockyer rāua ko Sam Thaiday. Ka puta te ihu o ngā, o te kapa toa nei o Manly? I, mō te wā tuatahi me kī kei te whakaae atu au ki, ki, ki wāu ngā kōrero. Koinā me kī te āhuatanga o te kapa a Brisbane Broncos nō mai rānō. Me kī i te wā o, o te State of Origin, Ka āhua hinga haere me kī te kapa a Piripane, nō reira kei te whakaae atu hau, ka riro i a Manly te toa. Kapa katoa, Whatumoana, Queensland, Oh, Crusaders. kāre e kore, Whatumoana. Whatumoana. Kia ora Tū, tēnā koe.